Kok Tripurani koktwma thumnai Boikanto Molsomno mungsa pher kwrwino chwng pherang snamwi tongmani jorao khoroksa tongmung hamya bai khuk sitra khlaiwi waini thapra riwi rikha Somir Jamatia mungwi. Patimung Killani 18 Blab amchaio Tripura hasteo mungsa wana kojak kwrwi khlaiwi tongwi manliya koktwma thumnairokni sakao se butok khlailaio hinkhe ba kha dujak tabuk Boikanto Molsom. Choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpli-o. Police bo phaiye. Phaigradi, tam buya no. Phaigradi yang. Nwng ano buto waini buano, thapra waini ro. Thapra mungsa le roha. Saya mungsa le roha. Mungsa le ro. Apo sabo sabo tong. Sakhi tongo. Yak tongo, yak tongo. Ani kok bo, ani ako. Current babu phaimani, current babu sile. Current babu je phaimani, o boni bangsi phaible. Ke aphuru ta o phai tong galak guru ble. Sat khainai hwnwi si. Angkhe thanda thanda kok sawi nono bujubai kok tesa khayo. Ani kok khnaya no. Ai, waisa bai thapra ro, abo kunu kok de. Nwng rok angkhe nangnai. Ani bagwi ang. Ro ya abo, bai khe romnai ba abo. Nwng busu current bai khe kono ya. Daro nile, obo government ni phaiya. Ang atei kok sa ya, kok sa. Nile kok mani. Oi, kamera, kamera. Ta khai di, ta khai di. Okay. Ta khai di. I want to ask. Nono sipa, nono sipa. Direct. Ani kok sana di, khna di. Eto mani bono le bulang ba. Bura, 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 bura. Are. Are, eto mani bura ba. Are, boss, proof kwbangma tongo. Nwng bo kaisa nwng sajak. Bo bo tongo ani loge, Ramesh. Ke Joy Bahadur bo tongo. Ke ha, dui number kwtal ni ta. Ha? Sura bo tongo khe, o Borobani bo tongo. Tabuk nono, khnagradi, bunani tonani abo chwng phaimani ya. Abo ya, abo ya. Abo haya, abo haya. Solution khainani bagwi chwng phaio do. Solution khai. Dingo kai makon. Ya bo saka ble. Bo sinai phai ble. Bo phai bo. Bo sinai phai nam. Bo phai bo. Ayang sorry. Bo sinai. Chini brother no. Bo sinai. Dingo. Kai wara dingo. Kai ma sa dingo. Oh, dingo. Video call, video call. Nwng oro soi khaimani se obo hai. Chwng khlaiya, chwng ya bro. Bo se ya bro. Chwng tongmani phaiya, bo sao bo bai. Ang khasukcha Boikanto Molsom, ang koktwma thumnai media khoroksa tongo o Atharwala area o. Ang Kok Tripura o samung khlaio, ani own channel bo tongo Moiser News. Ano je chini para o je current nosto wngwi seplaiwi abo swnam phuru khoroksa o chini local ni Atharwala ni phaiwi no, hothat khe phaiwi no bo domki homki rwui chok dike phe wngkha abo to saimanliya, waisa bai thapra khungnwi rwkha ano. Ang kunu abo hai kunu kok de tong. Ang kunu posu potongo mo hai de. Abo to kok yale. Tamni bagwi ano bu. Tamni bagwi yak tisa. Kok bai kwchang kwchang samano. Ang bono bojoknani ai kheba bono explain khlainani bahut ang kosis khlaikha. Phiya bo ani kok khnayawi waisa bai khe ano thapra rwkha. Abo hai kunu kok de? Takhuk tei bukhuk song nai di, boni bumung wngkha Somir Jamatia de khama? Sajan Podo, Sajan Podo Jamatia. Bo ano buwi tabuk bo jaga thang ang saimaya, tabuk bini para o chwng phaijak solution khlainani bagwi. Media ni saka o, media ni saka o je butok khlaimani Mister Sajan Podo Jamatia. Norok sinoi nadi bini bumung. Ang norokni Baikanto Molsom, media, sangbadik, Kok Tripura ni tei Moiser News ni. Hambai.